Ulac lḥaǧa ad tessefreḥ di tmurt-agi. Nekkni njuhed pour rien di tmurt-agi, njuhed pour rien, neḥya-yasen-tt-id, nsegg-asen tabexsist n yal liqa, ay agad i ɣ-iḥekmen. Tabexsist n yal liqa. Atan tura nutni yebɣan tafat tiṭṭunt berra deg idrimen n lpiṭrul-nni d-ḥyan umelyun d nnefṣ-nni yemmuten deg Lezzayer. Yerna atni rran-aɣ ar ddaw iḍarren-nsen mazal. Atni ur ɣ-d-xdimen acemma. Ur nestaqell ara d acu i xeddmen. Ass n 1 nuvember ad ɣ-d-awin tiɛellamin, ad ɣ-t-id-ɛellqen nnig uqerray-nneɣ, ataya nestaqel. Ass n 5 juillet ad ɣ-d-awin tiɛellamin, ad ɣ-t-id-ɛellqen di la mairie, ataya nestaqel. Ur nestaqell ara, mi nestaqel? Aql-aɣ di lḥala-nni i ɣ-teǧǧa Fransa i yella. Ḥaca trisiti. Trisiti-agi, wellah, la tmezga-nsen. Déjà xedmet lpla Fransa uqbel ad teffeɣ ad tt-id-awi. Ma d agella d ayen nniḍen ur ɣ-d-xdimen wara. Tura tamurt-agi ilaq ad tesɛu imawlan, ilaq ad tesɛu wa iheḍren fell-as, ilaq ad tesɛu wa yennaɣen fell-as, bac ad d-tuɣal s amḍiq-is, ad d-tuɣal ar warraw-is. Atan mačči d imawlan-is i tt-iḥekmen, ur tt-ḥkimen ara warraw-is bac ad tt-xedmen yewqeɛ. Ukan d imawlan-is i tt-iḥekmen. L'étranger akk wigi i ɣ-iḥekmen akkagi. Wa iruḥ-d dihin, wa iruḥ-d dihin. Atan ḥekmen-aɣ, tetten-tt i yiman-nsen, ur d-cqin akk di cceɛb yemmet neɣ yidir, ur ten-illi wara. Nekkini d acu i yi-iqerḥen? Iqerḥ-iyi mi ara ɣ-neqqen, mi ara ɣ-sbyisin, ad aɣ-sbyisin, ad ɣ-nɣen, ad ɣ-ǧǧen deg iferḍan, mazal ad ten-nessutuni. Nekk ur ssutuniyeɣ ara i ḥukuma i ixedmen axeṣṣar am wagi deg-neɣ. Ad ssedhaw i lɣaci d acu i texdem, ad d-tawi tura ma ilaq ad t-id-sedduɣ wagi. Mi d-ɛeggḍen cceɛb wten ad d-ɛeggḍen, ad truḥ akk, ad iruḥ yewzir-nni amezwaru, ad iruḥ akk ad ten-issusem, ad wen-nexdem le centre de commerce, teqqel akk ddunit di commerce, sufella iferḍan, sufella deg ixmuǧen, deg iberdan n Bayek, sufella izuyiɣen, tafeḍ tiḥuna tlader lqecc n Ccinwa, wwin-aɣ-d akk yehyak n Ccinwa ɣer dagini. Nekkni ulac lluzinat, ur zmiren ad fabrikin ula d abaki n leḥḍa, ma ur t-id-wwin ara di l'Europe ur t-ntess ara. Abaki n leḥḍa ur zmiren ara ad t-id-fabrikin i ḥukuma n Lezzayer. Nekkini ur ttutuniɣ ara akk igad akka, igad mi heddreɣ d ur yi-fhimen ara, ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Heddreɣ ad nnaɣeɣ ama mmuteɣ, timsegrin akk d Meɛtub nɣan, nɣan-t ass-agi-nni, xedmen-as la stand di la gare taqdimt, iḍelli ruḥen kksen-tt, iḍelli ruḥen kksen-tt, rran-d, nekkini taxxamt n baba, xyaṭ Fransa, terɣa lḥara n baba, yemmut gma s tepyast di la frontière Tunes d amjahed ameqqran. Ḥaca win i yi-d-teǧǧa yemma, 20 n sna di leɛmer asmi d-iruḥ yewwi-d yesyaḥ di Fransa. Yekka-d l'armée, yemmut di la frontière Tunes, gar Busɛada d Tunes, anda akken i teddu Ɛmiruc. Baba yeɣza aẓekka deg umḍiq-agi i yebna Yemsɛud At Ceɛban. I yebna Xaled At Ceɛban, yeɣza aẓekka mi t-ifuk, netta d Belɛid Imaxuxen, di les tortures 15 n yum, gren-ten ar daxel uẓekka, rrafayin-ten ar uẓekka, rran-asen akal. Lḥara n baba terɣa, idda-yaɣ ula d aqjun, isem-is Lulu, am difi yal tameddit, asmi akken f iẓekwan nettdifi f iẓekwan mi tefra lgerra. Nettruḥ ɣef iẓekwan, nettdifi, nettxar-asen taḥya. Ad ndifi, ma d tameddit ad nruḥ ad nesbedd taɛlamt-ines i ɣ-tkellxen s ufella n wanda akken yerɣa uqjun-nneɣ, isem-is Lulu, ad s-nini, ad nexdem daqiqa n ssukut, ad s-nini, Allah yerḥem Lulu, Allah yerḥem Lulu. Imawlan-iw, gma atan ula d aẓekka ur t-yesɛi ara, baba, mi d, asmi iɛedda winna Xaled At Ceɛban ad ibnu nneqyit n wid yeɣsan, netta d Belɛid Imaxuxen, nerra-t ɣer tmeqbert-nneɣ, taxxamt n baba d xi akk, ḥusseɣ iman-iw staqleɣ di tmurt n Lezzayer, mi ttnaɣeɣ ɣef yiɣes-iw, ttnaɣeɣ ɣef nnif-iw, ttnaɣeɣ ɣef iferḍan, ttnaɣeɣ ɣef tezdeg, ttnaɣeɣ ɣef yeɣwabi tesserɣay lḥukuma-nneɣ, tettak-aɣ-d bermi tesserɣay-aɣ yeɣwabi-nneɣ, tesserɣ ibeṭṭaren-nneɣ, ttɛeddayeɣ-d i Ṛebɛa At Yiraten akk d Bgayet, ufiɣ-d ibeṭṭaren uzemmur akk rɣan. Deg At Yanni ibeṭṭaren uzemmur akk rɣan, tettceggiɛ-aɣ-d l'armée tesserɣay. Asmi ɣran abidyu-nni inu. Sakin iḥeqqa-nni bdan ad heddren, ad nefk les coupe-tiyarat aseggas-agi ad snusuy times. Sya ɣ-d-fken l'armée ad ɣ-sserɣen, sya ɣ-d-fken les coupe-tiyarat, ata ad bombarder, ad bombarder, mačči d times ara ṣṣeḥ. Mačči d times ara sensent. Nekkini ur qbileɣ akk lḥukm am tagi. A xuya, ukan illi cceɛb ad ixdem ɣef yiman-is, di ur ɣ-iḥkim yiwen, tijmuɛa-nneɣ sfesxent-t. Ikcem-it-id i politik, mut akk tudrin tura. Ikcem-it-id i politik, kecmen-t-id iparṭiyen, ur nettemḥiḥid, ur nxeddem acemma. Win d-ixelqen aparti, ad taɣ lḥukuma, ad iruḥ ad ikseb i dderya men dderya-s, ad ikseb icaṭuten, ad ikseb labilat, ad ikseb ṭunubilat. Ma nṭaḍ i ṭunubilat, ad yettru ar lqaɛa, ad iẓer ma temsex lqaɛa-nni neɣ ur temsix ara. Ilaq ma ibedd-d uparti, ad iẓer acu i iḍerrun di la région, ad iẓer acu i iḍerrun di temdinin. Ma yella yiwen d imir yeqqas ad yeffeɣ ad iẓer d acu i yeqqen i ccɛeb. Mačči ad yettxeṭṭiṭ ddaw ufus daxel llan ara ad yettak i widak-nni akk d-isedda di lbuṭ. Ad ten-ittṣuru ddaw ufus, nekkni ur yeẓri d acu i iḍerrun di tmurt. Nekk mačči d tikci i ttnadiɣ, ur ḥwaǧeɣ ara tikci. Kan i lujma dihin di Tewrirt Ɛemrus, wellah, 54 melyun i tt-xedmeɣ, axaṭer ur tt-bnin wara, ur tt-xdimen wara, d tamecṭuḥt. 54 melyun i tt-xedmeɣ, ur tt-kecmen aman ar ass-a. Llant leḥwari ur nesɛi ara aman. Llant leḥwari ur nesɛi ara aman, la wa d-ittmarayen di zzman am wagi, di tbidunin ad d-nettmaray aman, ad ttagment di tliwa medden bac ad ssirden ijeqduren. Ur qbileɣ ara tagini. Iɣaci win yebɣan ad d-yers ar lbuṭ, ad isers iman-is d imir, neɣ ad yili d aparti, neɣ ad yili d député, ilaq ad ixdem ccɣel-is, ad iẓer d acu i yeḍran d tmurt-agi-nni. Tura ayen ay aɣ-yaɣen yuɣ 50 n sna-agi, di tefra-agi, arrac nekk ur t-xdimen ara. Ulac tezdeg, ulac iberdan, tettɛeddiḍ ad bellɛent ṭṭunubilat daxel deg ixmuǧen, ur xeddmen iberdan n bayek, ur tenneḍen iferḍan ad sen-d-xedmen la décharge, ad ten-awin anda ilaq, ad ten-sserɣayen neɣ d acu ad sen-xedmen. Win iferḍan-agi ur ten-tetten ara medden s iɛebbaḍ-nsen, ilaq ad d-afen amḍiq imi ɣ-d-skecmen akk annect-agi n wučči merra, zik ulac annect-agi n wučči di tudrin, ur nesɛi ara iferḍan. Tura yella wučči, yeɛni teččur ddunit d iferḍan. Yernu-yas akk ibewwaḍen, yekwaɣeḍ, tiqraɛtin n ccrab, kullec. Win tufiḍ ad iḍegger ddaw ubrid, win tufiḍ ad iḍegger nnig ubrid, nekkini deg tezdeg i ttnaɣeɣ, ad nnaɣeɣ ayma mmuteɣ. Ttnaɣeɣ ɣef Meɛtub yemmuten, yaqla tiṭ-is, ad d-neffeɣ l'enquête, ad d-neffeɣ qeccuc meccuc, ad nnadi ɣef l'enquête-is wi t-inɣan. D ayagi, nekk d win i s-iḥu, Meɛtub i s-iḥu, Meɛtub i s-ittnaɣeɣ. Xaṭer nekk les 10, deg wasmi nezheɣ takasiṭ tamezwarut armi d ass-a, nekkini d ayen d-yeqqar Meɛtub i yettdawaren deg uqerruy-iw alammi ḥerceɣ. Armi ḥerceɣ, armi d-ukiɣ, ẓriɣ d acu i yettmaḍrawen di ddunit. Meɛtub, rnu-yas 125 n warrac ɣnan di tefsekt taberkant, akkagini, ruḥ ad d-inṭeq akka ccɛeb-agi, merra ẓert wallen, ad s-inin, nekkni ur neḥwaǧ ijadarmiyen a lḥeǧǧat yelli-t. Yeɛmer ḥkimen ijadarmiyen di lḥeǧǧat yelli-t, nuya les polices di kut nesɛa ara dagi. Neḥkem iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Tijmuɛa ḥekment iman-nsent s yiman-nsent. Ferrun yumur daxel tudrin s yiman-nsen, daxel tejmaɛt yerni n ṭwamen. Neqqar-asen ṭwamen, ad d-iniḍ tura la comité s-neqqaren, tura s trumit. Zik neṭṭamen ṭwamen i s-neqqar. Mi d-ffɣen ar uberraḥ, ad d-iffeɣ Yamin, ad d-iffeɣ Yamin, ad d-ifk ṛṛay-is, ad d-ffɣen ar lmecmey, ad niṭwayen taddart, ad xedmen iberdan, ad kksen amadaɣ, ad xedmen anida yella ssix, ad kksen anida yella kullec, anida yella, xeddmen kullec s yiman-nsen daxel tejmuɛa. Ass-agi tijmuɛa rẓant tipartiyin, rẓan, yerẓa-t i politique. I politique, tabwaṭ n Swis mi ceggɛen-tt-id, tacekkart n Swis, saṭɛen ad tɛellimt Lezzayer, ay weɛd Ṛebbi. Ruḥen-d ad ṣeddqen Swis, saṭɛen ad tɛellimt, ur jehden di tmurt, nekkni jehden neɣ mačči d nekkni. Ssexdamen ticekkarin n Swis i politique. Tefra gar 50 n sna, yak qqaren 50 n sna n listiqlal. Ay d-fken 50 n sna n listiqlal, mi nestaqel. Ur nestaqel ara. Timsegrin akk d Meɛtub ɣ-nɣan, ilaq l'enquête-is ad nnadi fell-as argaz tameṭṭut, ad neffeɣ fell-as argaz tameṭṭut, ad nettsemmiḥ akk idammen-is, ad nettsemmiḥ akk idammen n yigad yemmuten, d les journalistes-nneɣ, d yemxax-nni ɣ-nɣan akkenni, d 125 n warrac, wigi ilaq ad nsemmeḥ deg-sen, surtout Meɛtub. Meɛtub ilaq ad, netta i d amezwaru i d aneggaru ɣur-neɣ. Netta, yeɛni, ur yemmut ara, nutni mmuten. Ad k-d-iniɣ, nutni mmuten, netta ur yemmut ara. Kay teddun akka f uḍar, ḥsib Yapu yemmut, imudd d tanḍaqa ɣef lbaṭel. Igad ur d-nettanḍaqa ɣef lbaṭel, mmuten. Igad ur d-nhedder ɣef lbaṭel, mmuten. Igad i d-ittɛeddayen ɣef yemḍerra, ur s-qqaren ara wagi diri-t, wagi d ṭṭerru, ilaq ad txedmem. Wid-a mmuten. Wid-a ad ten-neḥsib mmuten. Imi Meɛtub mazal-it ad d-ittbeɛzeq. D acu i xedmen tura? Atan fkan-aɣ-d tamxixt n unɛedda di ddunit. Tan taddart-nneɣ, s ayen yeɛya msigenni. Ferḥat ibder-d di tefsekt taberkant. I d-ibder wayagi n l'autonomie. Iẓra nɣan-aɣ arrac-nneɣ. Iẓra aṭas i xedmen di tmurt n Leqbayel, acemma ur t-id-wwin ara. Acemma ur t-nesɛi ara. Neqqen-aɣ kan d lmut, nɣan-aɣ akk yemxax-nneɣ. Nɣan 125 n warrac. Nruḥ-asen 14 juin ar Lezzayer, Di lkar i d-ṣubben ass-nni di Tizi Uzzu, niqal ad dduɣ ass n 14 juin. Nnan-d ma uliɣ ad aɣ-tɛerqeḍ di Lezzayer, ur kem-nettaf ara, abrid d Lezzayer uɛrab, nnan Lezzayer, qeccuc meccuc Yeqbayel, bac ad ssutren les droits-nneɣ, bac ad ssutren la plateforme n Leqṣer, bac ad ssutren tamaziɣt, bac ad ssutren yaṣi-nneɣ ilaq ad yili. Yaṣi d amezwaru, a xuya, nekk ttɛiciɣ am yemma i daxel udaynin. Ma sɛiɣ ara yaṣi, ur ḥwaǧeɣ acemma. Nekk ilaq ad sɛuɣ yaṣi, lejdud-iw. Yaṣi-nneɣ d Imaziɣen, nuyy-d uqbel tayayt n Sidna Ɛisa i d-nuyy, ilaq ad nesɛu yaṣi, ilaq ad tili la carte d'identité-nneɣ. Atni d Aɛraben, ma llan di Langliṭir ad d-hedṛen s taɛrabt-nsen, ma llan di Marikan ad d-hedṛen s taɛrabt-nsen, ma llan di Fransa ad d-hedṛen s taɛrabt-nsen, nekni bɣan ad nɣen yaṣi-nneɣ. Nekk ur qbileɣ ala wayen nɣen yaṣi-w, d yaṣi-w i d amezwaru. Ad semḥeɣ di kulci, yaṣi-w ur zmireɣ ad semḥeɣ deg-s. Asmi d-ikker Ferḥat, yeẓra nɣan annect n warrac, ini-as l'autonomie i yeqqaren s tmurt n Leqbayel, ur nezmir i waḥuc-agi ad nezdeɣ yid-sen. Ur nezmir ara ad nili yid-sen. Xaṭer deg wasmi d-necfa akka tefra igira, timenɣiwt kan neqqen, ttawin-aɣ ɣer lḥebs, neqqen-aɣ. Mi nekkini, xas ini-d akken i Ferḥat, ẓriɣ belli uqbel ad yi-d-yini Ferḥat l'autonomie-agi, nekk di l'autonomie. Mi tṣaḥ Lezzayer. Mi tṣaḥ les firmes, tina tetten akka, t-yefnaɣ di tmura n luḍat, kecmen-aɣ-d s ukarni n lislam, asmi d-ruḥen s ukarni n lislam, ar tmura-yin akk Aɛraben i ɣ-d-yifen, ad tt-nerbeḥ lpitrul, ad tt-nerbeḥ lfirmat, ad tt-nerbeḥ kullec. Lak ɣ-d-iṣaḥ, ḥaca win uɣen i d-iṣaḥ kan. Ttaɣen-ten, wid uɣen, wwin-ten yid-sen, ad ilin am nutni, wid iṣaḥ-iten. Nekk ur ttiliɣ am nutni, d yaṣi-w i d amezwaru. A xuya, ur ḥwaǧeɣ ara yaɣ yiwen bac ad zzenzeɣ yaṣi. Ferḥat inṭeq-d akkagini, nutni deg wasmi d-inṭeq Ferḥat, ulac d acu, d acu ur sxedmen ara les moyens. Les moyens akk tesɛa lḥukuma-nneɣ tesxedm-it. Ssawḍen armi s-nnan ad s-nekkes la nationalité-s. Umayen-agi i t-id-nnan Ccuruq, aǧernan n Ccuruq. Ini-as ad s-nekkes la nationalité. Amek ad s-tekkseḍ la nationalité, netta d mmi-s n Cahid, ssneɣ déjà baba-s nekkini. Ssneɣ baba-s, ssneɣ-t netta, ssneɣ yemma-s, xaṭer zedɣeɣ deg Ugusim, yewwi xali d amjahed ameqqran, yewwi-yi s Agusim, mi terɣa lḥara n baba-m, yewwi-yi ar Ugusim, netta ula icarci i yella, iwacu yis-yerni ferḥun, nneqq ar Ugusim. Xali yemmut diɣen, d amjahed ameqqran, d lajudan. Yemmut, deg yiwet taddart nneḍen-aɣ-d, dinna zedɣent sebɛa tudrin, din i zedɣen merra deg Ugusim. Nemxaḍa yakk dinna, nessen-iten, baba-s d amjahed ameqqran. Ssawḍeɣ armi iruḥ ad d-awiɣ isɣaren, sekfayeɣ labri n baba-s Ferḥat, netta d sebɛa yemjuhad, sekfayeɣ-d isɣaren, ziɣen d isɣaren i t-zwaren i labri-nni, rnan-as akka isukla, ttejguguyeɣ deg isɣaren-nni. Wellah lɛaḍim d idammen n imawlan-iw ara akka. Ami d-mɣit wallen di lqaɛa, meǧǧdeɣ. Iffeɣ-d baba-s-agi Ferḥat daxel labri, yenna-d ur ttagad, meɛna acu kem-id-yewwin ay lɛeba, ulac akk isɣaren anda nniḍen. Gar wasif Qarruc d wasif-inna, winat Ugusim. Iffeɣ-d asmi ijuhed netta d ccaf n Rrif, ijuhed armi d asmi yemmut, ṭṭerḍeq fell-as lbumba deg wasif Qarruc. Immut, iǧǧa-d mmi-s-agi-nni, yebɣa ad ineɣ ɣef yaṣi-s. Yaṣi-s i yettnaɣ. Ur yettnaɣ ara ula d kra, ur yenɣi yiwen. Ur yettnadi ad ineɣ. Ur yettnadi ad mesxen ifassen-is. Ur yettnadi, nnan-as ma tebɣiḍ ad k-nerr d yiwet, ḍixer i politique-agi. Nnan-as ayen k-ihwan ad k-nefk, yugi. Nnan-as ad k-nefk lḥara, yugi. Nnan-as ad k-nefk amḍiq, yugi. Ini-as nekk d yaṣi-w i d amezwaru, deg wasmi tefra igira di l'autonomie lliɣ. Ur d-iṣaḥ wara s tmura n Leqbayel, ijuhden yerɣan, immut yemma-nneɣ, rɣan yexxamen-nneɣ, mmuten yergazen-nneɣ. Ass-agi-nni atan ad tmuqleḍ ar tmura n Waɛraben, ad terɣ imɣaren-nsen, snin d tizuyag. Snin d izurar, imɣaren wwḍen 100 sna, wwḍen 90 sna, akk imɣaren-nneɣ tenɣa-ten akk lgirra, wid ay yeqqlen d imɣaren. Tfukk-iten akk lgirra. Ass-agi Ferḥat ifka-d l'idée-s, ugin-tt lɣaci neɣ bɣan-tt. Ṭṭer acuɣer? Kul ḥedd iqqar-as, aḥeqq nekk ar d nekk, aḥeqq nekk ar d nekk. Ma d agla s-qqareɣ aḥeqq nekk ar d nekk. Kečč ur yi-d-tettakeḍ ṛṛay, nekk ur k-ttakeɣ ṛṛay, ur tesɛiḍ ṛṛay ay ddukli. Ukan i ddukli ṛṛay. Awer Allah la tmezgin. Acuɣer kan llan d les moyens sxedmen-t Waɛraben, i ɣ-iḥekmen, d Aɛraben i ɣ-iḥekmen. Akked wid uɣen Leqbayel-nneɣ. Acuɣer kan llan d les moyens sxedmen-t? A xuya, atan tamurt n Marikan merra d l'autonomie. Tamurt n Marikan akk fkan-asen l'autonomie. Kul ḥedd iḥekmen la région s iman-is. Yak, ad d-fkeɣ kan lḥeqq-iw. Ur ttnadiɣ ad awiɣ lḥeqq-ik, ur ttnadiɣ ad k-ssufɣeɣ di tmurt-a. Ata acu txeddmeḍ kul les moyens bac ad iyi-tɣeḍyeḍ. Ttnadin xeddmen kul, tous les moyens bac ad aɣ-ɣeḍyen, bac ad ɣ-kksen yaṣi-nneɣ, bac ur d-ittban yaṣi-nneɣ, ur d-ittban nnif-nneɣ. Nekk wigini merra d-ttmagareɣ, ufiɣ d aɛebbuḍ kif i ttnaɣen, d aya i ẓriɣ. Nekkini mačči akk aɛebbuḍ i ttnaɣeɣ, nekk ad yeǧǧ Ṛebbi ayaẓ-iw d uɛeqqi, mačči d ummik. Mačči d ssɛaya i ttnadiɣ, wala ma ḥwaǧeɣ isem n ssɛaya, ma tufiḍ-iyi anda lliɣ. Atan teẓriḍ-d anda lliɣ. Wellah lɛaḍim, d ar d mmteɣ s nnif-iw. D ar d mmteɣ ad ttwibedreɣ, d ar d mmteɣ ad iɣer ccerq s nniyi, ar wigini kkaten akk ad ɣeḍyen tidet ma la ur ten-issnen. Xaṭer d tid i iḥun, qqaren-as, akken ibɣu yiɣzif yeɛmer, d ayen ibanen yeḍher. Asyam. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ, yuqer ad yali wass. Tidet ad teqqel tidet. Yekteb ad iqyal lekteb, tixidas ad qqyent ad rẓent. D acu i ḥukuma-nneɣ tessexdem akk kul, ulac les moyens ur tessexdem ara ɣef wayagi. Nekk tama teẓram, iha yaṣi. Nekk ɣef yaṣi ur nhedder. Ma teẓram Meɛtub innuɣ ɣef yaṣi. Atan ɣef yaṣi i yennuɣ. Mačči d ɣef waɛraben i yennuɣ. Iqqar-as Leqbayel d waɛraben mačči d atmaten, aṭas i ɛebbant tuyat. Hata. Yerna yenna-yas, Iqbayel nnuɣen xesren. Yenna-yas, amek akken i s-yenna? Yenna-yas, Iqbayel nnuɣen xesren. Asmi llin tawwurt i ccerq, deg unnar yettmettaten, rran aɛrab d imsewweq. Yenna-yas, wid akken nerra d atmaten, ad tezzin aɛrur i ḥeqq, ihi ma tettamnem yis-sen, nekkini ffɣeɣ d amnafeq. Hata, ma d ayagi. Imi ddewya-nneɣ ur d-telha akk ad texdem annect-agi, d wigi yettɛeddayen ar lbuṭ. Ikustimen ad stewtiwen daxel lbiriwat-nsen, umbeɛd ad ffɣen, ad ruḥen ɣef yiman-nsen, ad ččen berra di restaurant-nni, hay hay, ad swen ccrab, ad uɣalen ar lamari, acemma ur teẓrin ara. Ma nqebbel annect-agi. Nekkini d ayagi fi ttnaɣeɣ, yeɛni nekkini kul ad awen-d-iniɣ, ka iɛeddan merra, ddiɛayat lbuṭ, wwḍeɣ-d amḍiq nni i ixedmen ddiɛaya. Fkiɣ-d ṛṛay. Ttakeɣ-d ṛṛay-iw. Akka. Ruḥen akk ar tmurt-nneɣ, akk win d-isersen iman-is ar lbuṭ, ruḥeɣ-d ar wanda xedmen ddiɛaya lbuṭ, fkiɣ-d ṛṛay. Nnuɣeɣ-d, ṭawkeɣ-d, nniɣ-d acu i ilaqen, xaṭer akkagi mexdum, ur zmireɣ ad ffreɣ tidet. Tidet-iw ad tt-hedreɣ ala daxel uẓekka, neɣ ad tt-hedreɣ ad ken-d-awiɣ ad yaxert dinna. Mi d acu i wen-d-iniɣ nekkini? Mazal-aɣ sganayen. Tura yiwet tama atan, yiwen atan ixelq-d, kunwi teẓrim ala tili-nni, xelqen-tt-id l'Angleterre, atan bɣan ad qqlen s wudem ajdid wid aɣ-rren ar tqerɛet, ad ners akk lḥiǧabat, ad aɣ-rren, nekkni nennum lḥiǧabat, nekkni nesɛa taqendurt-nneɣ Leqbayel, nesɛa nnif-nneɣ, d nnif-nneɣ, yeqqar-as Crif Xeddam, d acu i d leḥjab n tḥerrit, d nnif ma tekseb-it, tertaḥ i nngab d uḥayek. Ur neḥwaǧ ara nekkni aḥayek, neɣ nngab, dayen, ad ssusmeɣ kan axir. Yefka-yi ṭṭan d amessas, ɣef yiẓri-w teɣli-d tagut. Yefka-yi ṭṭan d amessas, ɣef yiẓri-w teɣli-d tagut. Asebbaɣ mačči d yiwen.